kokku said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Oleme seni teada saanud, et hea toode peab lahendama sinu kliendi probleemi ning õppinud, mis sammu tuleb teha, et algsest ideest tootmisse jõuda. Enne veel, kui hakkame päriselt oma tootearenduse kallal pusima, uurime, miks on oluline teada, kes on su klient, miks on vaja tunda oma konkurente ning mille põhjal otsustada, kuidas oma toodet hinnastada. Kuidas oma turgu tundma õppida? Tuleb ise sisse hüpata, et kui meie alguses Glambidiga alustasime, siis ma reaalselt käisin ettevõtetes. Me alguses tegime seda appi ettevõtetele ja ma reaalselt istusin ettevõtetes, rääkisin nende inimestega, kes seda kasutama hakkavad ja kulutsin väga-väga palju aega nende praeguse päeva kirjeldamiseks, ehk et mul on just ülioluline aru saada, millest nende päevad koosnevad, ehk et see aru saada, kuhu minu rakendus võiks sobituda. Kui oluline on teada, kes sinu klient on ja kuidas teda leida? Mm-hmm. Ma ütleksin, et kliendi teadmine on üks kõige olulisemaid asju. Et kui sa tead oma klienti hästi, siis sa oskad teda aidata. Et mõnikord, kui me vaatame selliseid startup, ettevõtjad on loonud toote ise enda jaoks ja see tuleb neil väga hästi välja, sest et nad ise tunnevad ise ennast väga hästi, nad teavad, mis nende probleem on. Väga paljud tooted ja teenused on välja kujunenud sellest, et inimesed on lihtsalt ise enda probleemi lahendanud, et teinud mingisuguse toote enda jaoks mingid asja teinud. Esialgu algab see kõik sellest, et me lähme ja küsime oma kliendi käest, et kas see on midagi sellist, mis sul võiks vaja minna. Ja teiselt poolt, et kui ma vaatan nagu seda testio käekäiku, siis minu puhul oli see, et ma olin hästi selles valdkonnas, nii-öelda testimise valdkonnas sees. Ma nägin väga tugevalt neid probleeme ja mul ei olnud vaja nii-öelda selle lõppkliendi juurde minna ja küsida, et kas see on midagi sellist, mida sa vajad. Ma juba teadsin, et näed, siin on probleem ja meil on seda vaja lahendada. Ja siis toote ja sellele nii-öelda protsessile siis järgneski see, et sa hakkad ehitama ja siis testid seda oma klientide peal. Kuidas leida kliente oma tootele või teenusele? Esimene asi on, tuleb ehitada niisugune toode, mis on 10 korda parem. Ja siis sa lähed kõigepealt ringi ja hakkad vaatama enda ümbert. Lähed siin samas vaatad Vivistopi kõrvale, seal on fotografis, ka keegi läheb sööma. Küsin, et kuulge, mul on niisugune asi, et tahaks see kasutada. Ja kui sa oled esimesed kliendid leidnud, siis sul peab olema nii hea toode, et klient hakkab rääkima teistele. Esimene kasutaja tagasiside on kindlasti see, et kui su vanaema saab asjast aru, siis sa oled juba väga hästi teinud. Et see ongi nagu see, kus sa alustad oma perekonnaliikmetest ja vanematest, õdedest, vendadest. Ja see on juba tegelikult väga hea kasutaja tagasiside. See võib natukene nagu haiget teha, kui nemad kommenteerivad sinu tööd ja ütlevad, et see ei ole just kõige parem. Aga aja jooksul sul hakkab just see tagasi kõige rohkem meeldima. Siis sa just täpselt teab, mida on vaja lahendada. Et kindlasti näita nendel lahendust, ära midagi ütle ise, vaid kuula. See on nagu viis, kuidas sa saad head tarkvara ehitada. Aga kui palju ja kui tihti peaks oma klientidega rääkima? Ja kuidas täpselt valida need kõige paremad kliendid, kellega suhelda? See, et sa suhtleksid oma klientidega, oma kasutajatega on väga oluline. Sealt saad sa kõige parema ja kõige ausama tagasiside. Ja oluline on rääkida nii oma õnnelike kasutajatega, kui ka nendega, kes rahul pole. Et tihti peale sa õpida rohkem neilt, kes ei olnud rahul sinu tootega, saad teada, mida teha paremini. Näiteks keegi hakkas tegema moosi tegemist masinaga pirni moosi ja sellega, et pirn on liiga kõva ja ei läinud läbi. Võibolla sa õpid sealt, et tegelikult masinas on vaja midagi teistmoodi teha. Sa pead kogu aeg oma klientidega nii-öelda kontaktis olema ja kuna inimeste vajadused muutuvad, et inimeste vajadused muutuvad ja tehnoloogia muutub ja teenused ka arenevad. Ehk et minu nii-öelda ideaalne teenus on selline, mis kohandub ümber inimese vajaduste ja vastavalt tema elu. Ehk et sa ei tee seda teenust sellepärast, et sina seda nii väga tahad teha, vaid sa teed seda teenust sellepärast, et kellelgi on probleemi, sa tahad seda lahendada. Aga seda probleemi olemasolu tuleb kogu aeg tšekkida. Ehk et kas see on endiselt sama, kas ta ikka teeb oma päevas sarnased asju, kas midagi on muutunud, ehk et mida konkurendid teevad, et kas ta mingisuguste alternatiivsete lahendustega saab ka oma mure lahendatud, et see nii-öelda
käsimootoris pidevalt tunne peab olema, et ei ole sellist asja, midagi nüüd valmis, tõsta käed üles ja nüüd on kõik. Kõige lihtsam viis tagasisidet küsida on minna inimestele endaga rääkida. See võib tunduda tihti natukene raske, aga lähed kellegi juurde, annad tule oma tooteproovid ja ütled, ma ennem ei lähe sinu juurest ära, kui sa ei ütle mulle viis asja, miks see sulle meeldis või ei meeldinud. Mõnikord on nii, et su idee on täiesti uudne, aga võib-olla ka nii, et su idee pole maailmas ainus omateoline. Neid, kes midagi sarnast on ehitamas arendamas, kutsutakse konkurentideks. Kuidas suhtuda konkurentidesse ja mida teha siis, kui sul just kui pole konkurente? Üldiselt on vaja sellepärast vaadata, et siis sa tead, mis on nii-öelda maailma tase selles, mida sa tegema tahad hakata. Ja siis sa saad vaadata, et kas need sinu mõtted on siis paremad või halvemad. Aga kui meie oma ettevõtte alustasime, ehk et kui me 2-6 aastat tagasi ütlesime kõigile, et me hakkame nüüd elektrijalgratajad ja rollereid interneti ühendama, siis mitte keegi saanud aru, millest me rääkisime, sellepärast, et mitte keegi polnud kunagi midagi sellist teha tahtnud varem. Ehk et ma arvan, et kui sul on mingi väga uudne idee, siis sul ei olegi ühtegi konkurenti. Mõnikord on ka see, et inimesed ei tea, mida nad võib-olla soovivad, et ehk siis sina pead olema see teeraja ja sina pead näitama, kuidas need asjad käia võiksid. Olgu, mul on olemas toode ja ma tean, kes on minu kliendid. Aga kuidas ja mille põhjal ma otsustan, kui palju mu toode võiks maksta? On kahte moodi saab hinnastada asju. Saab hinnastada kulupõhiselt ja siis saab hinnastada väärtuspõhiselt. Kulupõhiselt hinnastamine tähendab seda, et sa ostad mingid erinevad komponendid, nii ostad jahu, piima ja suhkru ja siis teed selle pannkoogi valmis. Ja siis sa teed 100 pannkooki ja siis sul poes kulus 50 eurot. Siis sa tead, et sul ühe pannkoogi kohta läks 50 senti nagu komponentide peale. Ja siis sa lähed seda müüma ja siis sa mõtled, et tava ei, et ma siis küsin 70 senti, et siis ma teenin 20 senti iga pannkoogi pealt. Noh, jumala mõistlik ju. Peaaegu 40% marginaali. Aga teine variant on selline, et sa kallutsid küll 50 senti selle peale ära, aga siis sa mõtled, aga kui palju oleksid inimesed valmis selle pannkoogist maksma. Kui sa oled kuskil näiteks hommikul kell 10, kuskil restorani kõrval, siis ilmselt keegi väga ei ole midagi valmis maksma. Aga kui sa lähed, ma ei tea, näiteks kuhugi, kus mingi matk lõpeb, kuhugi RMK alale, ja siis kell on juba mingi 4 õhtul, ja sa tead, et sealt tuleb 104 inimest sealt metsast välja, ja neil on kõigil kõhud tühjad, ja ainult sina müüd seal pannkooke, siis põhimõtteliselt, kui sa küsid 5 eurot selle pannkooke eest, ma arvan, et sa leiad ka päris palju ostjaid. Ja see on siis väärtuspõhine hinnastamine. See on see, et sa küsid raha selle väärtusest, mis sa inimestele lood, ehk et selle aja hetkest, kui palju nad on valmis selle eest maksma. Ehk siis pikk jut kokku võtta, siis alati sa peaksid hinnastama väärtusest lähtuvalt, ehk siis mitte niimoodi, et sa natukene teeniks selle pealt, mis sa kulutsid, vaid lähtuvalt sellest, et kui palju on inimesed valmis selle eest maksma. Aga kui suureks minu ettevõtte üldse peaks kasvama, kas piisab, kui tegutsen üksnes Eestis või peaksin tahtma liikuda ka mujale? Ja kui lähengi mujale, siis mida ma peaksin teadma? Eesti on hästi väike, Eesti on üsna dünaamiline ühiskond. Siin on väga lihtne asju proovida ja minna siis küsima tagasisidet. Aga kui miski juba töötab Eestis, siis ma arvan, et on vaja kähku minna kuskile, kus on rohkem inimesi. Miks peab minema edasi? Edasi peab minema selle jaoks, et minna kuskile turule, kus on rohkem kliente. Eesti on väga, väga tore maa, aga meil on ainult 1,3 miljonit elanikku. Kui me võtame, et iga 100 elanik proovib sinu toodete, siis jääb väga vähe inimesi järgi, kes võiks olla su klienditi. Siis on väga hea minna kuskile, kus on rohkem inimesi, olgu selleks Poola, Saksamaa või Ameerika, aga seal on tükkmad rohkem inimesi, kes sinu toodet võiks osta. Mida peaks kindlasti teadma enne kui teistes riikides oma toodet müüa? Kui sa tahad mingit teist riiki, kultuuri või kohta mõista, kui tahad seal midagi teha, siis tasub minna alati lennukisse kohale lennata ja siis sa hakkad sellest aru saama. Ettevõtjad ja eksperdid kuulasid Morteni, Marta ja Karolini ideid ning jagavad nüüd oma reaktsioone ja mõtteid selle kohta, kes nende toodete võimalikud kasutajad võiksid olla. Väga, väga lahe idee. Kes võiks seda, kes vajavad moositegemismasinat? Äkki oleks Inglismaal elavad inimesed, kes joovad teed ja siis nendele meeldib moosi sinna kuskile küpsiste peale panna. Aga neil pole palju ruumi, näiteks Londonis pole.
on väiksed korterid. Vanasti kõik ostsid poest, nüüd teevad ise. Londonis on noh, mõnikord terve korter nii suur nagu see tuba, kus me praegu oleme. Ja siin peab ära mahtuma magamistuba, köök, vannituba, noh, kõik asjad hästi pisikese pinna peale. Ja kui on selline pisikene, hästi okei hinnaga moosimasin, siis see oleks nagu tõesti kifte asi, mida kaasa võtta. Et ma arvan, et sinna neile küll väga meeldiks selline asi. Ja see oleks küll kift. Ja üha rohkem käivad, et see on selline üha popimaks läheb selline nagu värk. Ah, vaata, ilgelt popiks on läinud ka need campervännid ja mingi telkimine ja selline teema, et see on selline pisik, kui sa ise kaasa jahvatad, aga siis sa ei pea ainult moosi tegema, sa võid ka mingid muid asju jahvatada. Mida saab veel jahvatada? Mingid püreesid saab teha igast selline asju. Ja teisalt, kui sa võid seda testida, proovida seda valmis teha, näha, kas seda on turgu, kui ei ole, võtad kohe mingi uue idee ja mõtled edasi. Ära seda popista, kui seda idee ei lenda. Ja kõige olulisem, nagu öeldud, on teostus. Et teistel võib olla hästi ägedad ideed, aga kui need ellu ei viis, siis peale mingit kasu. Minu mõte on siis ehitada selline app, kus noored saaksid müüa edasi noortele enda tehtud tooteid. Aga kes on sinu jaoks noor? Kas mina olen noor? Kas mina saan seal oma tooteid müüa? Et kui ma näiteks hakkan susse tegema, et siis ma saaks tulla ja seal susse müüa? Jaa. Tegelikult saab küll. Aga tead, üks mõte võib-olla selle toote puhul võib olla sinu toote puhul see, et las müüjad olla noored. Ja sa võid julgelt mulle öelda, et sina ei ole noor minu äppi kontekstis. Et näiteks noor on kuni 18 või kuni 16, aga et minusugused võiksid olla ostjad. Ma hea meele koostaks sealt midagi. Kumb on sinu arvates tähtsam, kelle fookus hoida, et kas nendel inimestel, kes tulevad ostma sinu appile või siis need inimesed, kes nagu enda kontoga ise müüvad seal? Sa võid minna inimeste juurde ja hakata küsima nende käest. Et teha küsitlus, võtta ette 100 inimest ja küsida iga ühe käest näiteks küsimus, et kui oleks selline app olemas, siis kas teie kasutaksite seda? Ja et kas teile tundub veenev, kas te tundub usutav, kas te tundub see, et kui on asi, mingi tooted on laste tehtud, siis te ostaksite neid parema meelega, kui siis, kui nad ei ole laste tehtud näiteks. Kui paljud vastavad sellele jah, siis võib sellele asjal jumeta olla, aga võib-olla paljud ei vasta jah. Võib-olla niimoodi, et sa küsid küsimuse 100 inimeselt, aga ainult 10 nendest vastavad jah. Siis tasub mõelda, kas võib-olla tasub seda vastust muuta, selle vastust seda küsimusele, et võib-olla peaks olema mingi muu põhjus, miks nad tulevad. Et ma ei ütlegi kohe, kas see idee on minu meelest hea või see idee on minu meelest halb, aga sa võid selle küsimustele ise vastused leida. Niimoodi. Sa pead mõtlema sellele, kes on sinu peamised kasutajad. Ja siis, kui sa oled oma prototüübi teinud, siis sa lähed selle paari vaatega nende juurde ja räägid nendega sellest testid nende peal ja siis nad ütlevad, kas nad üldse tahavad sellist asja või mitte. Võib-olla saad aru, et nemad ei olegi minu kasutajad, nende vanemad on minu kasutajad hoopis. Et sa pead nagu teadma, kellele sa midagi ehitad, sest sa ei saa ehitada tervele maailmale. Sa ei saa kõikidele vanustele, kõikidele sihtgruppidele. Et sa ei suuda kedagi kõiki nagu rahuldada. Et sa pead valima, kellele sa rihid. Sellist lima, nagu me täna tegime siin, ma varem teinud ei ole. Kas sinu lastele meeldib katsetada? Minu lastele meeldib väga katsetada. Nad teevad iga päev, võiks olla isegi kümneid katseid. Ja tihti peale nad katsetavad materjalide vastupidavust, siis materjalide värvumise ja määrdumise omadusi ja siis on ka igasugud mehaanika katseid. Kui ma siin kusagil ripun, et kuidas see vastu peab või kuidas see hüppel keha vastu peab või kõik sellised asjad. Või kui midagi ühte asja teise vastu visata, vaadata, mis juhtub, kuidas sealt näiteks kui muna visata põrandale, kuidas see kõik laiali pritsib. Sellised katsed teevad tihti. Aga mis sina sellest arvad? Oma laste katsetamisest. Ühelt poolt tahaks ju hoida kodu korras, aga teiselt poolt see katsetamise kulu on tegelikult üsna väike võrreldes sellega, kui palju nad sellega õpivad. Et anda lastele just see õppimise ja katsetamise võimalus, sest siis nende aju areneb ja nende maailmapild ka laieneb. Ja nad saavad vastused küsimustele, kuidas see maailm töötab. Teaduskatseid ja ka sellist nagu kodus katsetamist, nii iseseisvalt kui oma lastega teen ma üsna tihti, sest
Rakett 69 saate jaoks on vaja koguda neid ideid, mida me järgmine hooaeg teeme, mida me anname võistlejatele lahendada. Kas sinu lastele meeldib teha lima? Mis sind selle juures närvi ajab? Mm-hmm. Ja meie lastele meeldib teha lima. Lima tegemise hetkel ei aja mind midagi närvi, mind tegelikult täiesti paelub vaadata, kuidas nad seda teevad. Seal on mingisugune rahuldust pakuv selline efekt, et kui sa vaatad, kuidas lima paneks see kokku, siis ta läheb laiali. Et selles mõttes mulle tundub, et see idee on sellepärast hea, et see õpetab lastele seda, kuidas asjad on tehtud ja need on nagu meie ümbritseva elu nagu legotükid, et siis panna kokku midagi päris maailmas ka. Tere! Näete, siin on Bolt Foodi kotid ja teie tänane ülesanne või siis väljakutse on see, et võtta need kotid ja proovida tegutseda nagu toidukuller, kes siis viib ühest punktist teise mingi asja ja niimoodi, et see toit või asi ei läheks ümber kotis, et te peate liikuma piisavalt kiiresti, aga samas ettevaatlikult, et siis toit või see asi, mis kotis on, jääks ilusti püsti ja terveks, nii et see on päris põnev väljakutse, soovin teile jõudu. Nii ja nüüd siis tulge proovige, kuidas see kott teile tundub, et kas mahub teile ka selga ja siit saad pingutada ja siis pärast saate vaadata, et tundub nagu suur koolikott. Aga soovin teile siis jõudu selle ülesandega, nii et olge aga nutikad ja kiired. Ja mul oli suur kohvi isu. Tänases episoodis saime teada, kuidas oma klienti tundma õppida, konkurente märgata ja otsustada, kui suureks kasvada. Järgmises osas nuputame juba, kuidas oma tootele hea nimi leida. Osalenud Vista lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaal Arengu Fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee